Шупашкар тата Чӑваш Ен митрополичӗ Варнава пил панипе тӗп хуламӑрта Пӗтӗм тӗнчери виҫҫӗмӗш православи куравӗ иртет. Тӗплӗнрех пирӗн тепӗр сюжетра. Шупашкарти МТВ-центрта иртекен курав ултӑ ҫӗршыва – Раҫҫее, Белоруссие, Грецие, Молдавие тата Украинӑна пӗрлештерет. Унта ҫав тӑрӑхсен 80 элчи хутшӑнать. Православи тӗне ӗненекенсемшӗн ку проект чӑн-чӑн уяв пулмалла. Ҫак курава килнӗ ҫынсем православин сӑваплӑ вырӑнӗсемпе паллашма пултараҫҫӗ-ҫке-ха. Тӗп хуламӑра пӗрремӗш хут Серафим Саровский чиркӗвӗнчен хӗреспе Турӑ кипкин пайне тата 21 ҫветтуйӑн ӳтне илсе килнӗ. Унсӑр пуҫне кӑмӑл тӑвакансем куравра тӗрлӗ турӑшпа паллашма пултараҫҫӗ. Вӗсен йышӗнчи Калугӑри Турӑ амӑшӗ, Мускаври Таса Матрона тата Иоанн Предтеча. Православи тӗнӗн йӑли-йӗркине хисеплекенсем ҫавӑн пекех кунта пысӑк пахалӑхлӑ экологи тӗлӗшӗнчен таса ҫи-пуҫ тата апат-ҫимӗҫ сӗнеҫҫӗ. Курма килекенсем валли ятарлӑ программа хатӗрленӗ. Ҫавна май курав вӑхӑтӗнче тӗн ыйтӑвӗсемпе ҫавра сӗтелсем пулӗҫ, кинофильмсем кӑтартӗҫ, пачӑшкӑсем калаҫусем йӗркелӗҫ. Забава, Вольница йышши паллӑ ансамбльсем вара хӑйсен пултарулӑхӗпе паллаштарӗҫ.